Puilano kathang kuwi kai jona sa hambai maro tabu sukjara sirno online bisingti bini kok kathang rongno sirngnani shep ka hamrwi tongmani bagwi tei logiwo norok jotoni thanibo haino hai nakar masano jora kolok romui kaituni kokrokno share khai manyani bagwi phaidi dinike sing mathai simani kothma kaham rembani tangsi thamo jisu tamo saka abono tui khnalayana ti wansuklayana hakhe jisu oro sabono noroke o sungtani som hnei hun je o sungjaro jisuno muthangnai je hnei eba jisuno chini sumchokni bagwi cross sako thipayo hnei sumchokni bwkhaki philui jisuno poito khlai muthangjak suknai rok borokno wngkha o sungchani som hakhe phaidi borokni langmano tui puilano saiman layana o sungcharo borok bini langmano kathang tomnani bagwi mungsa eke mungsa samung bai pailaya wngwi tongmani singnogo hakhe a borokni langmani jotoni slai nangkukmani manirok eba things tamo hakhe oro baksa sanai rang eba mani baksa ba sanai sak kaham tongnani eba help angke sanani musungo aw sak kaham tongnani tei rang abuto belai nangkukmani no haipano thangwi tongnani bagwi tamo samung eba food jotoni slai nangkukmani yadiba tamoni hunba samung sawinyo to borok phanmano mungsasuk samung khainani bagwi tabuk srapsa wansugui naisidi samung sini langmani jotoni slai nangkukmani manai hinke eba samung jesukmano kahamke songjak wngthung tumung a samungo som kisisapna kwrwi hinke hakhe a samungno sawi bahaike interest nangnai omo hai kheno o sungcharo tongnai kubui khristanokni condition bo o sungcharo kubui khristan bororokni mokolo kisisa wngwi mano haipano borokni bisingo kaisa omahai quality eba gun tongo eba nukjago je abo bai borok o sungcharo tongnai poito khlairokni bisingo flavor eba thokmung eba swad tubui mano som haikeno borok o sungchani bororokni bisingo kubuino sawi mannani a kangmung eba thirst tubui mano tamoni hunba जों जेफोरो सम चाओ एबा mungsa sukbai phano mix khlai abono chao eba nungo aprono a kangmung phayo abo haikeno je Christian hunjaknai rok borok bo o sungchani bororokni thanio kubuino sawi mannani kangmung eba musungma tubui mano जेफोरो sungchogo klaijak khoroksa o sungchani borok khoroksa jisuno poito khlainai Christiani langmano slaijakmani nogo aprono a borokni bisingo ahaino sungmung achainani jengo je o borokni tomung samungo sungchani bororok bai tamani asuk phelai bahaike bo asuk khaksangi tongtogwi tongima o borok asuk bial tekto birmano tongtutui bahaike jisuno lobui tongtogwi tongima romdi nung salbrum brum som kwrwi dal eba som kwrwi muirok sawi ma tongkha hingke sak sakno jolimani haima tongladiba josi jolinaita wngwi mano salsa salni som kwrwi samungno sawi kati phano salsaya salsane nung tekto nangjagwi songnaino ma sanai khairogui ani samungo som pisa rwjadikmai ma sanai tamani hunba som kwrwi khe a samung thokmani abo saimanglak soi omahai kheno Christian rok kwrwi khe o sungcharo flavor eba swad onglak tamani hunba jisuno poito khlaiwi suriwi tongnai rokno wngkha o sungchani som English bai khe Christians are the flavor of this world no hakhe oro khoroksa suk sungwi mano Christian rok o sungchani flavor eba swad bahaike wngwi mansla borok to belai strict life eba belai serious life se spend khlaio romdi borok alcohol drink khlaiya smoking bo khlaiya hamya video rok naiya tongthoksa thok party o bo thangya hakhe Christian rok bahaike o sungchani som wngwi manba bahaike borok o sungchani flavor eba swad wngwi manba wngwi se manyata hakhe oro ang sanani musungo je o sungchani bororok je flavor eba swad ni pokno tui borok wansugui tongthogwi tonglaio Bible oro a worldly flavor ni kok saya oro worldly flavor hunmani ke sungchani tongthoksa thokbai kwlwgwi tongmani English bai ke the pleasure of this world no wani korin rembrini tangbrio sao shaitan no o sungchar no bini control tonoi sungchani bororok no bini khyo kwsarei tonijak
aboni bagino o swngcharni bororok tongthoksa thongno borokni langmani soy flavor eba swad hinui khao songwi nalaijak. Phiya ba jephuru borokni langmao mungsasuk tekto birman phaio tei borokni condition hamya wngsugui thango afro no swngcharni tongthoksa thok eba worldly flavor mani abo kamawi thangpaio tei borokni langmani joto tongthoksa thok kamawi thangpaio afro ke borok hopeless tei loneliness wngwi thangpaio. Bible singno je flavor eba swadni kokno tui phwrwngo abo omahai kaisa pholani thokmung eba spiritual flavor eba atmic swad je abo chini langmano soy kothok ke snamwi tisao je borok Jisu Christoni bisingtui manmani pholani flavor eba spiritual flavor no taste eba chanai naikha borokno abo busuke thok abono saimansugo haini bagui jephru Jisu bini sagri rokno saka je norok wngkha o swngcharni som hakhe Jisu oro tamoni bagui somni metaphor eba upama rwkha tamoni hunba som simino Christian nokni soy eba exact sinmung bahai ke sungui mano somni kwbangma quality eba gun tongmani haino khoroksa Christian ni bisingo bo tongnani nase nango abo tamo hingke first thike salt eba somni scientific eba boigyanik mung hingke sodium chloride abono short form by ke NaCl3 hino som kaisa omahai mineral eba khonijo padartho je abo borokni bwsakni joto cell eba kusho manjago it means som kerke borok thangisi mangya. Second jora kaisao o swngcharo somni demand eba bini price belai morok tongmani haini bagui somno jorao white gold eba rangsa kupur hinui ringjago tei abo simiya Romni sarkar borokni senkrak rokno waisa wisu rang riyaui somno no as a salary eba dorma hekerwo aboni bagino salt ni simi eba somni simi salary kokthai najakha haini bagui English by waisa wisu hai hinui samani norok khana he is not worth his salt mane bobini somni dam mannani joigya eba sugya manise haini bagui Jisuni thanio joto bono poito khlainai rok belai morok eba valuable tamani hunba bo singno bini thwithar baikhe painakha. Third tei kaisa som wngkha loyalty eba wafadarini kaisa mari eba sign norok waisa sukle khana je tumung khoroksa suk borok khoroksa borokni aroni som chakha hingke borok tei borok bai cheating eba fraud khlai mangla khnai Arab country ni borokni seng eba tolwaro som nangei khoroksa tei khoroksa bai ke smai tanglayo peace covenant eba khaksangai tonglainani smai omo haikeno joto Jisuno poito khlai tongnai rokbo khaksangni mari wngnani nangnai tei langma tongsak Jisu Christoni kok khnawi tongnani nangnai tei o swngcharo tongsak je samung Jisu Christo poito khlainai rokno swngchar ganangei kotoma kaham pirnani bagui barja berkha samungno khlainani nangnai. Sumai kwchamo lekhamung bijap remchicharni tangchi chukuo Jehovah kaitor Israel sarokno saka it's a covenant of salt forever before the Lord for you and for your offspring with you kokborok baikhe omo subrayungni mokolo nini tei nini bosongni bagui kaisa molbrumni sbai manja smayengnai haini bagui sumai kwchamo Levi bijapni remningni tangchi thamo kaito hai hinui saka norok bebak buthai buslui yapar mungno som baima bulnai tamani hingke som wngkha norok bai kaitoni smai tangmani mari ungnai eba norok bebak yapar mung bai som ma bulnai tei busungnobo Ezekiel bijapni rem 43 tang 93 simi tang 94 osai himjaknai rok yapar mungni sakao som sarei subrayuni buskango ma yafanai hakhe sing tamonuk sumai kwchamo bo salt eba somni value kaitoni thani belai nangkukmani eba sing o barsokni bisingtui srai wngwi mankha tei omo haikeno som eba salt swngchar ganangui loyalty ni friendship ni hospitality ni
truth and honesty ni event durability ni kaisa mari eba sign ungi thangka